Петр Игнатьев куруҥ хара тыаны кулгааҕын харатынан куотан көстөр кукаакы кугас аттаах кулан кыыртай бухатыыр олоҥхо. Үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, орто туруу дойду 35 бииһин ууһа отойдуу иһиллэ илигинэ. Аллараа дойду алдьархайдаах абааһылара, Арсан дьуола аймахтара, Аан Дьааһын дьуордара, 36 бииһин уустара, икки атаахтаахха иичээн эттэххэ иһиллэ иликтэринэ, Үөһээ Нүскэннэ үрдүн магия халлаан, үрү өттүгэр улуутуйар улуу тойон, 39 биистэрэ оройго охсулла иликтэринэ. Былыргы дьылым дьарыктаах мындаатын, балырыйан быдан нөҥүө өттүгэр, эргэтээҕи дьылым этиһиилээх элэҥкэтин, инники өттүгэр, урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын, уораннаах улаҕатыгар сир ийэбин барахсан сиэрин тиит тилэҕиттэн саҕыттан сирийэн-тэнийэн үөскээбит эбит. Тоҕус хардаҕастаах дуон-маан халлааммыт барахсан тоҥус киһи туут хайаарын туруору тутан көспүтүн курдук төгүрүйэн өмүрүйэн үктэммит эбит. Аҕыс хардаҕастаах арылыы чэлгиэн халлааммыт барахсан араас анды сымыытын дьаарыстыы тутан кэбиспит курдук чаастана дьапталанан тахсыбыт эбит. Отунунан ойон тэгэлийэн Тахсар күннээх охтон бараммат мастаах уолан бүппэт уулаах оһоллоох соргулаах орто туруу дойду диэн олохсуйа үөскээбитэ эбитэ үһү. Ол хайдаҕа эбитэй диэн уу долгун хараҕынан одуулаан, хартаҕа кулгааҕынан истэн ситэрэн кэпсээтэххэ, сэргэҕэлээн сэһэннэхтэххэ Илин диэки өттүгэр итиир балыытынан иэнийигэр ичигэс сылгынынан илгийэр, итии муора эҥэрдээх эбит, уҥа диэки өттүгэр уйгулаах сылгынан уккуйа турар улуу байҕал улаҕалаах эбит, арҕаа диэки өттүгэр арка-суолга киирбит. Хаҥас диэки өттүттэн хаҥас салгынынан үргүйэр, муус курдук байҕал уһуктаах эбит. Ол улуу дойду эргичийэр киинигэр холоруктуур кулукутугар туруйа кыылым тоҕус күөс быстыҥа туруктуу көтөн, уҥуоргутун кыайан уккуйбатах, Улуу туналы талааннаах кыталык кыылым кыҥкырдыы көтөн, кытыытын кыайан эргийбэтэх Кылачыка эбэ хотун диэн сыһыылаах эбит. Ол улуу хонууттан уҥа диэки уйгулаах от үрэхтэр уһаан-тэнийэн уккуйан бара тураллар эбит. Хаҥас диэки өттүгэр дьалхааннаах таас үрэхтэр тардыһан сүүрдэ тураллар эбит. Атылай дьаһаллаан көрдөххө, тоҕус саастаах атыыр оҕустарын барахсаттар хамсаары күрдьүөттээн туралларын курдук куруук таас хаалларбыт эбит. Сытар сымала таастан сыҥаһаларбыт эбит. Аҕыстаах адьырҕа кыылын арҕаҕын түүтүн, сараабытынан кэбиспитин курдук атыйа будура оҥостордоох, көстөөх сиртэн көҕөрөн көстөр күөх мурааннардаах, хаалбыт суохха кураанах дьахталлар хаанынан маска дьон иһэллэрин курдук Хатыҥ чараҥнардаах ыарыы сытыы салҕана, ыраас сырдык алаастардаах дьаҥ-дьаһах тарҕаабыта, тылы-талла кыттаҕалардаах, үрүҥ күнтэн күлүмүрдээн көстөр үрүмэтийбэт көлүөлээх эбит. Ол күнү ийэ сиртэн силистэнэн аал луук мас бараастынан сыһыт алла турар. Аата ахса суол лабааларынан үүтүнэн сүүрүөнү үүнэн турар. Үксэ дьүүлэ суох үгүс салааларынан өрө үүнэн тахсан үүтэ халлаан киһинэн нуоҕайдаах түспүтэ Таҥнары намылыйан түһэн, лоһуор көмүс туораахтара тохху тураллар эбит. Хампа нуоҕай лабаатыгар кэм чыычааххай үөрбүт, этин үөрэ өрөөбөккө үөппүт, кэҕэ бииһэ төрөөбөккө кэпсээбит. Маннык бэйэлээх мааны муннардаах үтүө дойду ханнык бэйэлээх, хамсыыр харамайдаах эбит этэ. Түүлээх оттоҕу түмүктээн көрдөххө, күөх далай уутугар кыанар балыктан киит балыгар тиийэ кичэйэн үөскээбит, кынаттааҕын бииһэ чөкчөҥө көтөртөн хампаҕын хонуутугар дылы хойдон үскээбит, аһыылаах адьырҕата кырынаас кыылыттан хахайга диэри ханыылаһан үөскээбит, сыһыы мууһа сыспай сиэллэҕин сыбыытаабыт, хомуу муҥунан хороон муостааҕы курдук ыккый ойуурга ыраахтаах кыыллара ыксаласпыттар. Ол диэки одуулаан көрдөххө, бай диэки баһыттан, атаҕыттан баллардан ылан тас өттүн мутуктуунун, ис өттүн хатырыктыынын тутуллубут бабаарына дьиэ барыгар суоһаһан кэлэн сэттэ эр бэртэрэ кэлэсэлэһиинэн сэхэппит Лип-хаан О, дружащий человек играет Ат аҕай бэйэлээх оҕо уһуйаанынан хайдах биэрэрий? Киһи балта бааллар, олбуор иэҕэн холбонор, көрдөхпүнэ хаспыт дии, курдук хараҥаҕа сылдьыбыт дии курдук буолла. Үс былаас курдук биэҕэ былаас биэҕэ алта былаас Сарыннах курдук дьылҕа өрүһүнэн тутан курдук улаханнык уонна дылы сырыттынан баттахпынан илиибинэн курдук Өтөрү-батары көрбүт, үөһээ өттүнэн үрдээн көстөр, алын өттүнэн быһыыланан көстөр, күүстээх көрүҥнээх буолбуга моһуона оһуонна саха саарына урааҥхай одьунааҕар кадьыгыр этэ туттуллар. Иччэлэҥҥин сирэйдиин илин этигэр инэн турар аалымалы үс икки этинэн үөһээ киэн кэлэн баран табалыы одуулан туран уостаах дьиэ убайдьыйа уолуга кынталдьыйа саманнык диэн сыҥалаах соннук диэн тойуктаах буола турбута эбитэ үһү. Көр да буо айгырыстаах силиктээх аан ийэ сирбит ахтар айыыһыта дьоллоох-соргулаах туруу бараат дойдубут тулаҥнаабат турата Аа-Луук Маһым иччитэ Аан Алахчын Хотун эбэм Истэрдээх буоллаххына истэн сэргэ, көрөрдөөх буоллаххына көрөн биһирээ, мин диэтих киһи үүт чөллөрүүн көлүйэбэр сөтүөлээн Хара тыам иччитэ байан бэрилээх баай эһэкээним хадаҕалаан тайаҕын таныытыттан тардан, эһэни энэриттэн тутан бултаан аһаммын бутун этэ муҥут аата муҥутаата Кыладыкы эбэ хотун кырдьыгар кылыйаммын, сиһим этэ ситтэ курдук, хоннук хонооҕум айыы.